Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat yang saya hormati. Kalau tadi kita bercakap tentang betapa pentingnya iman. Lawan iman adalah kafir. Lawan iman adalah kafir. Dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, memang ada sedikit perbezaan pandangan tentang maksud iman. Pandangan pertama mengatakan bahwa iman itu adalah himpunan daripada ikrar lisan, tasdik, membenarkan dengan hati, dan dilaksanakan dengan anggota. Ini adalah pandangan majoriti. Jumhur ulama akidah berpendapat yang dikatakan iman adalah gabungan daripada ucapan lidah, mengucap dua kalimat syahadat, diikuti dengan hati membenarkan apa yang dia ucap. Kemudian diikuti dengan amal. Disuruh atau dia yakini, dia beriman pada Allah, akhirnya dia salat, dia puasa, dia zakat, dia haji, dia umrah. Dia jauhi zina, minum arak, berjudi. Golongan yang kedua mengatakan, iman cukup di lidah dan di hati. Amal tidak termasuk ke dalam bahagian iman. Namun demikian golongan yang kedua ini berpendapat, amal hukumnya tetap wajib sesuai dengan yang disyariatkan. Karena Allah suruh agar salat, mestilah salat. Allah suruh puasa, mestilah berpuasa. Allah suruh keluarkan zakat, bagi yang cukup nisab dan haul, keluarkanlah zakat. Tapi mereka tidak masukkan amal itu bahagian daripada iman. Pandangan yang kedua ini adalah pandangan Imam Abu Hanifah. Sedangkan pandangan yang pertama tadi, pandangan Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal dan lain-lain, majoriti umat Islam, mereka memasukkan amal itu sebahagian daripada iman. Okey, itu dulu. Hadirin dan hadirat, sebenarnya perbezaan makna iman ini itu adalah disebut dengan perbezaan dalam istilah sahaja. Sebab golongan yang kedua walaupun tidak memasukkan iman dalam tidak memasukkan amal dalam iman, mereka tetap mewajibkan supaya mengamalkan apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Nah, pandangan yang lebih sesuai dengan kehendak Quran dan Sunnah adalah pandangan yang pertama. Bahwa iman itu adalah gabungan dari ucapan lidah, mengucap dua kalimat syahadat, diikuti dengan hati yang tidak ragu lagi terhadap apa yang dia ucap, bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, Nabi Muhammad adalah Rasulullah, lalu diikuti dengan perbuatan anggota. Itu sebabnya rukun dua kalimat syahadat, untuk pengetahuan semua, ada tiga. Rukun dua kalimat syahadat ada tiga. An-nutqu bil lisan, ucap dengan lidah dua kalimat syahadat. Kalau awak ingin menjadi muslim, muslimat, awak mesti ucap dulu. At-tasdiqu bil qalbi, awak kena benarkan dalam hati tanpa ragu, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, tanpa ragu. Dan yang ketiga, al-amal bil arkan, awak mesti laksanakan dengan anggota tuntutan dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, menuntut orang yang mengucapkan tersebut agar buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Orang yang telah mengucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mesti buat apa yang Nabi suruh dan jauhi apa yang Nabi larang.
Ini yang dipanggil dengan rukun dua kalimat syahadat, ada 3. Itu sebabnya buku yang mula-mula saya tulis melihat keadaan keislaman umat Islam di Nusantara, terutama Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia dan selatan Thailand, kurang menekankan masalah akidah. Ustaz tulis dulu buku dengan judul Hakikat Dua Kalimat Syahadat. Asyhadu itu apa maknanya? Dalam bahasa Arab ada 5 makna. Dua kalimat syahadat ada berapa rukunnya? Ada 3 sebagaimana yang saya sebutkan. La ilaha illallah ada berapa rukun? Ada 2 rukunnya. La ilaha illallah ada 7 syaratnya. Muhammad Rasulullah semua tertera di dalam buku tersebut. Mengingat masalah 2 kalimat syahadat ini kurang dibincangkan di dalam masyarakat kita. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, bila ditanya apakah Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah kelompok yang suka mentakfir atau mengkafirkan orang lain, mentadlil atau menyesatkan orang lain, atau memfasikkan orang lain, jawabnya tidak. Ayat 143 dari surat Al-Baqarah begitu jelas. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Sesungguhnya kami jadikan kamu, hai umat Muhammad, umat pertengahan, ummatan wasata. Apa makna wasata? Wasata kata ulama tafsir dengan makna adlun wa khiyar, yaitu umat yang adil dan umat pilihan. Itu makna wasata. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Lawan daripada adil adalah zalim. Oleh sebab itu, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tidak akan berkata sesuatu kecuali kita bawa dalil ayat Quran dan hadis Nabi. Betul tak? Betul tak itu bermakna kita telah meletakkan sesuatu pada tempatnya? Wasata maknanya adlun. Adlun maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Boleh tak dengan kata lain, Islam adalah agama ilmu? Yes. Bukan agama ikut-ikutan, bukan agama taklid, apalagi dikatakan sebagai agama tradisi nenek moyang. Tidak. Kalaulah Islam itu agama nenek moyang, apa bezanya kita dengan Abu Jahal dan Abu Lahab yang apabila diajak oleh Nabi supaya mentauhidkan Allah, apa kata mereka? La ma wajadna illa ma wajadna alaihi aba'ana. Tidak Muhammad, kami tidak akan ikut apa yang kau cakap, sebab yang kami ikut adalah apa yang kami telah warisi dari nenek moyang. Apa bezanya dengan setengah umat Islam? Sikit-sikit nenek moyang, sedikit-sikit nenek moyang. Betul tak? Bukan ayat Quran dan hadis Nabi. Malah sebagaimana yang dikatakan Ustaz Rizal tadi, kita yang menggunakan ayat Quran dan hadis Nabi justru dikatakan sesat. Na'udzubillah. Islam adalah agama ilmu. Islam adalah agama yakin, bukan agama agak-agak. Sesuatu yang meyakinkan ialah apa yang Allah kata dan apa yang Rasul kata. Tapi puak-puak tertentu kadang-kadang mereka putar sehingga memesongkan atau membuat orang-orang jadi confused. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, berbalik dari 2 pendapat tadi. Iman adalah gabungan dari ucapan lidah, membenarkan dengan hati dan laksanakan dengan anggota. Kedua-dua pandangan tersebut, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka tidak dengan mudah mengkafirkan orang. Kalaupun mereka mengkafirkan, hanya mengkafirkan dalam bentuk am. Contoh,
Siapa yang tidak percaya Al-Quran itu kalamullah kafir, tanpa menyebut siapa. Siapa yang tidak percaya adanya hari akhirat, dia kafir. Yes. Tapi umat Ahlus Sunnah wal Jamaah tak pernah mengatakan A kafir, B kafir. Itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semua kita tahu itu adalah fahaman Khawarij. Fahaman Khawarij. Hatta Sayyidina Ali mereka kafirkan. Ditambah lagi, hadirin dan hadirat, pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Andai kata seseorang sudah mengucap 2 kalimat syahadat, lalu dia benarkan dengan hatinya tanpa ragu, hatta dia melakukan dosa atau maksiat, dia tidak kafir. Sebab syarat utama untuk jadi mukmin adalah ucapan lidah dengan tasdik pembenaran hati, bukan amalan. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surat Ali Imran ayat 135. Allah Subhanahu wa taala sebut di antara ciri-ciri orang yang bertakwa, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Di antara ciri-ciri orang yang bertakwa disebut oleh Allah pada ayat 135. Orang yang bertakwa itu di antara ciri-ciri mereka ialah apabila mereka melakukan dosa-dosa besar atau perbuatan keji, mereka segera ingat kepada Allah dan mereka segera minta ampun pada Allah dan berjanji tidak akan melakukan dosa yang sama pada masa yang akan datang. Walau mereka telah melakukan amal-amal maksiat, hatta mereka melakukan amal-amal yang kita anggap sebagai syirik, perbuatan itu atau khurafat, tidak boleh kita katakan mereka itu kafir. Tak boleh. Oleh sebab itu, pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam hal ini sangat sensitif, mengkafir-kafirkan orang. Sebab kita bimbang. Sebab kata Nabi, sabda Nabi, siapa yang mengkafirkan seseorang yang padahal menurut penilaian Allah dia belum kafir, besar kemungkinan kafir itu kembali kepada orang yang mengkafirkannya. Bahaya mengkafirkan orang. Tapi kita selalu dituduh oleh pihak-pihak tertentu suka mengkafirkan. Tidak begitu pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lain halnya kalau dia melakukan perbuatan maksiat, lalu dia katakan bahwa perbuatan itu halal. Yes, itu boleh membawa kepada kafir. Fulan, mengapa kamu tidak salat? Tidak salat tidak jadi kafir. Tidak salat tidak jadi kafir, keluar Islam dah. Kecuali apabila dia jawab, salat itu bukan wajib, itu boleh bawa kafir. Sebab dia yang sebut, salat yang wajib itu menjadi tidak wajib. Fulan, mengapa kamu minum arak? Kalau dia jawab, saya sudah terbiasa, saya tahu ini haram. Tidak kafir walaupun dia minum arak. Tapi bila dikatakan arak bukannya haram pun, kafir dengan statement tersebut. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan, supaya kita jangan terlalu larut malam, dipersilakan. Alhamdulillah, terima kasih.